Alum kơkuh bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai. Grăp mơnit mông, grăp jơlan ƀlĕ, kiăng ta thâo kơ ană ƀôn sang ta, ră anai lu kơ tơlơi kơnăp, kơnuk kơna. Ngă krah hơdră, laih dơ̆ng hil bơneč ruă. Laih dơ̆ng lŏm ta hăng tơlơi pơkah phung yua kơ tơlơi hơdip ta grăp mơnit mông. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng răk đĭ hăng tơlơi lŏn ala kơ Yuan mă gŏ, hma pơdai kơ Yuan mă čur. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng tơ ih ƀuh klă lăp thâo pơñen, mơi răk kơ tơlơi Yuan hăng tơlơi pơhing. Mơ̆ng tơlơi lŏn ala kơ ană ƀôn sang ta lu tơlơi kơnăp. Laih dơ̆ng, ñu lĕ việc tranh chấp đất rừng của người Thượng vì diện tích đất rừng đã được nhà nước giao cho công ty. Nếu dân thiếu đất canh tác thì phải làm đơn xin từ trung ương địa phương. Yua anŭn ta mĭn lăng tơlơi lŏn ala anai, djơ̆ mơ̆. Ta kâo tơ ñu. Ƀơi anai đe Yuan pĕn kơnơ̆ng đặt câu hỏi. Lŏn ala ta, glai ta, plơi pla ta, ñu lĕ lŏn, lŏn nhà nước, ñu người dân quản lý. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ta kơčuăt hơdip kơ ană ƀôn sang ta, plơi pla ta pô. Hiư̆m pă, tơlơi pơmĭn ta. Ta nao rơkâo tơ ñu mơ̆. Ta rông apui ta rơkâo ñu mơ̆, ƀôdah rông rơmô ta rơkâo kơ ñu mơ̆, ta mơ̆ rơkâo kơ ñu. Yua kơ anai, ta lĕ jing pô phŭn, pô lŏn. Tơlơi ñu pơhiăp kơ ñu lĕ, lŏn nhà nước ñu lĕ. Dân quản lý, bruă ñu, ta ƀu thâo. Yua kơ anai, ta ƀu djơ̆ nao rơkâo lŏn pơ Hà Nội ñu dih ôh, met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Anŭn mơi brơi tơ ih thâo klă ƀuh pơñen ră anai ñu pơčŭt pơčur kơdrăng ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Laih dơ̆ng pơčŭt kơdrăng ta pô mơ̆, laih pơsua pơkoh blah kơdrăng ta pô mơ̆n. Yua pă, yua mơ̆ng kơ lŏn ala. Laih dơ̆ng ta hơnai lĕ ñu brơi nao ƀing công ty, laih quản lý kơ tơlơi lŏn ala. Ih ƀuh yơh. Pơ hiư̆m pă lĕ, plơi pla ta lĕ, tơ ih ƀuh anai. Anŭn anai ñu lĕ anai. Lu mơnuih, laih dơ̆ng ngă hră, laih dơ̆ng thâo kơ mơnuih ƀing tơpul djru bruă kiăng kra brơi kơ tơlơi lŏn ala. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn ƀu hmâo pô hlơi kra brơi kơ ñu ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ, người dân khiếu nại với chính quyền địa phương, nhưng chính quyền địa phương không đồng ý nêu lên cho xuống trên địa bàn. Sau đó địa bàn chỉ cho tới trung ương sẽ kiến nghị lên cấp trên yêu cầu công ty giao lại một phần đất cho dân sản xuất. Samơ̆ abih bang kơ tơlơi anai, ñu ƀu ơ sa mơta lơ̆k ôh. Ñu lĕ lŏn ƀu hmâo lŏn kiăng jao kơnuk kơna kơ ană ƀôn sang tơlơi wih ƀơ̆ng ôh. Ƀôdah ƀu hmâo jao kơ lŏn ala tơlơi wih ƀơ̆ng ƀôn sang. Ñu kơt ană ƀôn sang thâo hơdip lĕ. Pơ mơnuih ƀôn sang ta hiư̆m pă. Yua mơ̆ abih ană ƀôn sang Jring Jrai đe pơhna ta lĕ hơtŏt lĕ mă kông prăk công ty ñu. Ră anai nao công ty kơnuk kơna, ƀu hmâo công ty ôh. Công ty lĕ kơnuk, công ty mơ̆ng Trung Quốc nao ƀơi anih Việt Nam, pơ Hà Nội dih, đa Đà Nẵng, đa lĕ công ty Ấn Độ, đa lu công ty pơkŏn anai, nao sĭ mlâo pơ anŭn đôč. Ih ƀuh yơh. Pơ hơnai ih hiư̆m lĕ tơ mă prăk công ty, pơ lŏn ala ih pô, sang anŏ ih pô, tui hơdip kuah tlam. Hiư̆m pă lĕ. Ta dŏ tơgơ̆n tơ mă prăk công ty ñu anŭn mơ̆. Mơ̆ng ih ñu năng pral ih tơ mă prăk công ty. Pơ ta ruă duăm, ih tui mă prăk công ty. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ñu khŏm mơ̆ lŏn. Tơlơi hơdip ană Jrai pê ta lĕ ƀu djơ̆ hơdip yua kơ sĭ mlâo ôh. Hơdip ƀu djơ̆ sĭ Yuan ôh. Yuan lĕ ñu hơdip thâo sĭ mlâo. Yua kơ ñu, ñu lĕ hmâo phŭn akha ñu. Ñu tui mă brơi, tui mă kơtor, tui mă tă, ñu mă ñu biăn sĭ Trung Quốc, tang Trung Quốc ñu blơi mơ̆n. Pơ ih anŭn mơ̆n dŏ hiư̆m pă. Ih thâo sĭ kơnơ̆ng ih ană ƀôn sang kơnơ̆ng thâo sĭ pơdai, kơtor, laih dơ̆ng pơblang, anŭn ană ƀôn sang thâo sĭ. Rơngiao mơ̆n anŭn ƀu đaŏ ƀu thâo sĭ. Samơ̆ Yuan ñu lĕ ñu thâo sĭ abih bang. Yua kơ kơmơi kiăng pơdah kơ tơlơi ană Yuan ñu thâo sĭ abih bang. Yuan ñu dŏ ƀơi pơtâo ñu sĭ tơlŏ pơtâo mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Jrai ta dŏ tơlŏ ƀơi čư̆ tơ mơ̆n, ta ƀu thâo sĭ tơlŏ pơtâo ôh Jrai ta. Dah ih hmâo pơtâo mah, ñu kăn blơi lĕ mơ̆n. Yua kơ lĕ. Ñu lĕ pơtâo nhà nước, ñu lĕ ih ƀuh. Ƀiădah ih mă čuah, ih sĭ čuah, ñu laĭ čuah, čuah nhà nước mơ̆n. Ih hmâo quyền sĭ sa mơta tơkơt ôh. Yua anŭn ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta jơ̆ anai lĕ ñu kiăng pơdjai. Grăp rĭm mông, grăp rĭm lĕ kơ ană ƀôn sang ta. Tơdah ƀôn sang ta hmâo pơkơdơ̆ng ôh, hmâo lĕ ôh, lĕ hmâo pơhiăp ôh kơ tơlơi anai lĕ ƀu hmâo phara tŭ ih pơdjai kơ ih pô. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Laih dơ̆ng kâo kiăng răk dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Ñu laĭ anai. Tình hình an ninh trật tự tại thôn nhiều người dân khiếu nại năm trước đây và trở đi Việt Nam sẽ không trồng rừng cho người dân từ năm 2013. Hlâo kơ anŭn lĕ Việt Nam lĕ ƀu kiăng trồng rừng, tơdah trồng rừng lĕ kơ brơi kơ ană ƀôn sang. Ăt phă mơ̆n. Pơ ră anai ñu lĕ tui hăng ñu ƀuăn glŏng, glŏng hiư̆m pă lĕ. Ră anai lŏn ala ƀôn sang kăn hmâo rưng ñu phă kơyâo. Mă kơyâo pơtâo ñu kăn pla kơ lĕ mơ̆n, ih ƀuh mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang bruă mĕt wa ayŏng adơi khăp ih, abih bang tơlơi khăng, tơlơi abih bang bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 2015 hlâo dih. Dŭm thŭn anai laih. Ñu lĕ ană ƀôn sang pơdơ̆ng đĭ, pơdơ̆ng kơ pơdah kơ bruă ngă. Laih dơ̆ng kiăng thưr kơ ană plơi pla. Kiăng hmâo đĭ pơyar. Samơ̆ kơnuk kơna ƀu hmâo djru, tơgŭ kơ lŏn ala tơlơi pơhing ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ hiện nay công ty cao su đã công ty Đắk Lắk, Kon Tum đã thuê đất trồng cao su với diện tích hơn 10.000 héc. Còn các lâm trường trên địa bàn tỉnh nguyện hướng dẫn cho người dân trồng cao su. Abih bang mă ñu mă ƀing bruă kơ ană ƀôn sang, plơi pla kiăng tŏ kơ ană ƀôn sang mă bruă cao su. Pơ ană ƀôn sang mă cao su hiư̆m pă ră anai. Djơ̆ mă ta ƀing phun tha. Lŏn ala ta ñu plư ih ƀuh mơ̆. Mơ̆ng blung hlâo ñu ngă lŏn ta hiư̆m pă ñu ngă. Ñu ƀuh lŏn ih prŏng, lŏn ñu ƀuh lŏn ih lĕ, mơ̆ ñu 1 héc, sa boh gia đình ih, ih pla, ih blang, ih pla kơtol, pla pơdai. Ñu lĕ ih pla kơtol, pla pơdai, ƀu hmâo đĭ pơyar ôh, hiư̆m pă. Ih ñu lĕ ih brơi kơnuk kơna pla cao su. Anŭn yơh, ih pla mă hơwăt, ih krăp mă ta cao su, sĭ cao su tơ yơh. Lĕ pơjeh ñu mơ̆ brơi, phơ̆n ñu mơ̆ brơi. Čang čĕ năt ih kơ pla kơtol, pla pơblang ih tơ prŏng tơdơi kah, ih kơnơ̆ng či. Lăm hă 1 sào ñu pơtĭng lĕ 1 sào cao su lĕ ñu tĭng 400 ƀôdah 500 1 sào. Sĭ či rŏk geh rŏk. Truh ră anai hiư̆m pă. Ană ƀôn sang hă anai lĕ cao su prŏng abih, ană ƀôn sang ƀu thâo pla pơnăm kah. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang mă cao su anai hă anai lĕ ñu ñik ñak ană ƀôn sang ƀu thâo pla cao su dơ̆ng. Ƀu thâo kă kuah cao su ôh ñu lĕ. Ñu brơi hĭ Yuan ñu ngă. Pơ brơi Yuan ñu ngă hiư̆m pă, pơ lŏn ană ƀôn sang. Ñu lĕ lŏn anai lŏn nhà nước yơh, lŏn kơnuk kơna yơh. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai ta khŏm pơñen kơ abih bang bruă kơ ñu ngă, ta anăm lĕ luh ñu. Cao su ñu lĕ brơi ñu trơi hĭ, tơdah ih trơi lĕ ñu lĕ ih phă tài sản của nhà nước ñu lĕ ta ƀuh yơh. Pơ ñu anăm mă anai pla ƀơi lŏn ta lĕ hiư̆m pă, lĕ lŏn hăng cao su lĕ prŏng. Tơdah anăm brơi ñu, tơdah ƀing ih thâo pơhiăp, ih brơi ñu pla kơ lĕ lŏn ih dơ̆ng. Či ƀai ñu kơnơ̆ng pla lŏn. Ta có quyền, lŏn ta, ta có quyền yơh. Yua anŭn mĕt wa khăp ƀing. Anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruai, hăng grăp mơnit mông kơ ană ƀôn sang ta thâo răng kơ tơlơi hơdip ană čar kơmar ta kiăng pơdah hăng tơlơi hơdip laih kơ bruă ngă kơ lŏn ala kơ ană ƀôn sang ta pô. Anŭn lĕ ñu lĕ ông Lê Minh Hưng, phó giám đốc sở tại tỉnh Gia Lai, phần lớn các huyện miền núi, chính quyền địa phương giao cho người dân để trồng cao su để phát triển kinh tế. Nhưng trong đó cao su hiện nay người dân bản địa không được quản lý, lại người dân nơi khác đi quản lý ở rừng đấy. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ hiư̆m pă, kơ đe ñu mă bruă hăng tơlơi keh kơ cao su mă. Pơ lŏn ala kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m ƀơi lĕ. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn lĕ mông anai kâo bơni kơ abih bang ană ƀôn sang ta hmâo lu tơlơi rơngot, laih ta hmâo tơlơi lu tơlơi rŭng răng kơ yua kơ lŏn ala cao su. Laih tơlơi pla kơ ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, yua kơ tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna phung Yuan. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu gŏ mă lŏn ala kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi tơdah ƀing ih kiăng pơkơdơ̆ng hăng tơlơi pơhiăp kơ ñu, brơi ñu pla kơ lĕ kơ lŏn ala. Ta cao su ta thâo pla cao su kơ ñu. Samơ̆ ñu lĕ ƀu thâo plan lŏn ala kơ ta. Yua anŭn yơh tơlơi khăp. Hmâo mơnit mông kơ mơi kiăng đung đĭ hăng rơ̆t ruai krăp mơnit mông. Hăng ană ƀôn sang ta ƀuh. Tơlơi Yuan krah hơdră, krah mơneč.